Часты минің хонҷам, чазым пірге пазылғаным, Алтын Сарачы, тіп хуҷахтирға ойлап одырғанда, Алып Чахсы сол холын кӧдір киліп, айландыр кил сапханда, хайнап чатхан хара хазанғох хара хатты кире сапты. Ӱреп сығар адай чохта, ӧдіре тудынар алып чохта, айлан киліп, нанар туста хатығ тебістіг ат ойлады, хатығ піліктіг ир пілдірбеді. Арғалығдаң азыра ікі холлағы пазында ікі алтын хусхаҷах тапсазып, ікі наны пазында ікі алтын кӧӧк кӧглезіп, 60 азыр алтын пырғы, 60 хыллығ чадығын ойналып, от пазы сарығ сарат чиде тӱсті. Алтын Сарачы сарығ саратха алтанып, ӱӱктеп парып, ӱркӱс салды, хысхыр парып, хамҷы сапты. Ай сағызы сығып, ала кӧңні ардап халтыр. Алып Кӱлӱк Алтын Сарачының пазы пілініп кӧр турза, чарых чирге сыхтылар. Харалап турған тасхылларда хара тубан чайылтыр. Хызарып турған тасхылларда хызыл тубан чайылтыр. Арғалығ сыны ас киліп, алып артығы Алтын Сарачы арғы сарын кӧр турза, сарығ чазының ортазында чалбах тасты тӧзеп, Хан Чечекей пиҷезі Тимір Пирген, Тилті Пирген, Хара Кӱе, Хара Мол, тӧрт харындастың чирінде отха салып одыннар, тос хырин артыспин, тооза отха салып одынтыр. Хызыл торғы пладаның хамағы тирін чызын чӧр. Хости чӧріп, хол тутты. Изере чӧріп, изен пирді пиҷезіне. Пиҷе туңма ӱр тоғаспин, ине хусча иклестілер, пала хусча махластылар. Айна чирі арбалығ чир, ӱзӱт чирі сырбағлығ чир тіп, Алып Кӱлӱк Алтын Сарачы Хан Чечекей пиҷезін 6 азыр алтын чаҷах идіп, сол ізепке сухты. Сарығ саратха алтанып, хамҷы сабар тузында кӧр турза, чара чирнің палғазы кӧп-кӧп сых турча. Паза анҷа даа кӧр турза, хара чирнің алтынаң аба тырғахтығ кізі холы сых килтір. Аны кӧріп, Алтын Сарачы алып сапчаң молат хылызын сығарып, аба тырғахтығ кізінің холын айландыр кил сапханда, алып сапчаң молат хылызы алты чирдең сын халды. Алып сапчаң хылызым тынмады полза тіп, алып сазып ӧдірҷең алтын чыдамны хадар кӧрерзің, тіп сасханда, алып ӧдірҷең алтын чыдазы ах пістің сыы чачырап тур. Алтын чыдамны тӧбін чӧрчетсең, адам пирген оң холымны тут кӧрерзің тіп, аба тырғахтығ холны хап алып, хысхыр киліп тартханда, хара чир кик чіли пырлахтына тӱскен полтыр. Хара чир алтынаң чир кіні чис хаяда чуртаан хара хат олған, харах чох хара нӱгілні сығартыр. Айлығ-кӱнніг чирнің артых алыбы син полтырзың, Алтын Сарачы. Хара чирнің алтының тегін тутхан хар нӱгіл мин полчам. Піс ікӧлең сах пӱӱнгі кӱнде тудызып, ӱс кӱнге читіре тастас полбин салзабыс, алып сомнығ азыр хая полып ӧсчебіс пар. Тігі турған хара тасхылда мин азах алып турам. Пу турған ах тасхылда син азах алып тур кӧр. Алып кӱлӱктер парып, ах тасхылнаң хара тасхылға сыхтылар. Сірен киліп, ас пилдең тартылыстылар. Хара нӱгіл чоохтан чӧр. Хысхарып кил, кӱн хонар туста, ікі чарның аразынаң ханнығ кӧбік хайнап сыхса, сала пасхан азағыңны пиктеп пазарзың, сала тутхан холыңны пиктеп тудып кӧрерзің. Анаң андар алыптар тартызып-тартызып килгенде, хызарып кил, кӱн хонарда, хара нӱгілнің ікі чарнынаң ханнығ кӧбік сығар туста, Алтын Сарачы сала пасхан азағын пиктеп пасты. Сала тутхан холын пиктеп тутты. Адаң мынаң полбазында хара нӱгіл хысхыр парып кил тартханда, алып тӧреен Алтын Сарачы артых сағызын алҷастап тур, илбек сағызын иртіп тур. Иирде тартхан хара нӱгіл арығ кӱзі албин, албах саа читпин, иртенге читіре тартхан. Пір кӱн чарымның пазында тартхан холын позытты. «Синің тузың иртіп парды, минің тузымны хадар кӧр», — тіп чоохтанча Алтын Сарачы. Чалтырап турған чарых кӱн хызыр киліп сығар туста, ікі чарның аразынаң ах кӧбік хайнап сығар туста. Сала пасхан азағыңны пиктеп пас кӧрерзің, сала тутхан холыңны тыыда тут кӧрерзің, тіп, кӱзін сығарып тартысхан. Чалтырап киліп кӱн сығарда, адаң мынаң полбазынаң Алтын Сарачы. Хысхыр парып тартханда, чарым кӱннің пазында тигір тӱбі тик солады, чир арғазына ӱзілгенче пілдіртті. Ил аймахтағызы иртті бе, ил чағыным иртті бе тіп кӧр турзам, хара нӱгелнің ӧлген сӧӧгінең азыра кӱн салбиндыр, салбиндыр. Ир артығы Алтын Сарачы, артых сағызы ардап киліп, илбек сағызы иртіп киліп, хара чирге чадыбыстыр. Аны кӧріп, Сарығ Сарат ікі идегінең хаап алып, сарығ чазыда сӧӧртіп чӧріп, сағыс алындыртыр. Сағызы кіріп килгенде, алып артығы Алтын Сарачының полбасты ла чӧріп, Сарығ Сарат мӧкей пиртір. Сарығ Саратты мініп алып, Алтын Сарачы чоохтанчыр. Артых тӧреен Сарығ Сарадым, айланып-нанып піс кӧрең. Сол холынаң Сарығ Сараттың чилінін орап киліп тудынды, ӱӱктеп парып, ӱкӱс салды, хысхыр парып, сарығ торғы платнаң сапты. Сарығ Сараттың ай сағызы сығып халтыр, ала кӧңні ардып халтыр, ікі хулағы пазында ікі алтын хусхаҷах тапсапча, ікі наны пазында ікі алтын кӧӧк кӧглепче. 60 хылығ алтын чатхан сабылып, 60 азыр алтын пырғы ат соонҷа тартылыс халча. Ойа тепкен чирлерде ойым кӧллер пол халча, чайа тепкен чирлерде чайым кӧллер пол халча. Чалбах тасха тееп чӱгӱрзе, чалыннығ оды кӧй халча, хыйған тасха тееп чӱгӱрзе, хызыл чалын оды кӧй халча. Паза ла полар пілінзелер, арғалығ хара сынны астылар. Аның алтында кӧрділер хара талай суғ хазында чон чуртапчатхан аал турча. Чахсы сынап кӧрзелер, паяғох той полчатхан чирге орта олар килтірлер. Алтын Сарачы алып чахсызы: «Че, піс килер чирге читірбіс», — тіп, тӱӱледе парып хағынды, тӱрледе пара сілігінді, ходырлығ хор аттығ ходыр тасха хубулды. Ады позының Алтын Сарачы. 60-70 сасхан аалны тистілеріне айланыс чӧріп, ходырлығ хор атты хахлапчалар. 60-70 муң сеектер аарлар чіли сууласпинаң ходыр тасха чапсынчалар. Арғалығдаң индіре хор атха тискер саринҷа мініп алып, хузуруғын тін идіп, пазынаң хамҷылап, улуғ сарыннаң иніп тӱсче. Сағади иніп париза, 60-70 сасхан ай соонаң учух киліп, ходырлығ хор атты хахлир ползалар, тискер ол тепче. Аны кӧріп, ходыр тас оларны сӱріп, арғалығ сынзар нандыра сыға халчадыр. Мыны кӧрген халых чон чоохтас турлар: «Тігі килчеткен кізі айлығ кӱнігнің кізізі нимес, хара чирнің ӧӧн айназы килче». Ходырлығ хор аттығ ходыр тас пу тойға чит полбин алты хонтыр. Сасханнарнаң сӱрізіп, алты кӱннің пазында полбасты ла чӧріп, ат палғаҷаң сарчынға ходырлығ хор адын хузуруғынаң ӧӧре тартып палғап салып, чоохтанча. Алығ тӧреен алыптар аттарын хазыра палғап астатчалар. Хыйға тӧреен позымның хор ады хырнаң чӧріп оттап чӧр. Тоғыс хазынаң ит пысыртхан тоғыс тассар ол парды. «Изеннер ползын, тастынанҷылар, мині постарыңзар хозыңар», — тіп чоохтан тур. Анаң киліп тырбахтанғанда, ірің ханнары аның хазынарға чачырас тур. Мыны кӧрген тоғыс тас кізі ходыр тасты ағаснаң, таснаң сӱр чӧредірлер. Ходыр тазың тізең тимір сістерін пылазып алып, пір саринзар айланзалар, ходыр тас паза пір саринаң хазындағы иттерні хазып алып, чіп чӧрче. Иди пол турғанда, хыс абахай хырина пазып, сурын турадыр. Алып кізі ходыр тас ағам кӱснең мині хондырарға ағылған.